Hello guys, noro bahai tongbai. Asa khay noro jotono kaham no tongo. Ingkai noro kano asuke saput kheman baga noro no jotono no taisa hai no hai ani bukhabai hambai rewo. Je ana tabuk subawai tongnai. Je saput khai tongnai rok no belai no hambai tei norok bo norok ni future ro onek kisu khaiman tho. Ang tabo bo khaimia ko but tabo norok le saput le khai tongo. Sabut khai tongnai rok ni bagoi hingkai ta kaisa kok hingkai tabuk chini Tripura ni culture si hinchina yang tamo hingkai naina di tabuk amo hai jora phai tongkha je sikla sikli ni kok sana thanglai tini hingkai sanani thangka ang kaijak jak ni mobile YouTube kholo kahingke dino waisale nogo tamo mohai phonan bihik bai mohai phonan bosai kharai thangka tamni baga aba haingna nangba nini bo family tongo nini bo songsar tongo nungni ni songsar no se kaham kurung hai naidi silani bagoi silathon borithon nini songsar tongo nini bihik tongo buri hinga khani ni bosai tongo nung borok no se care khaidi borok no subadi gesini ni family bahai ke kusugo kanai bai bahai ke kaham hinjang amo sinadi hingkai no rokai nayo tamo आजकल नो डेली नो YouTube खुलो काय Facebook खुलो काय mohai phonan bihik bai mohai phonan bihik kharai thangka mohai phonan bihik kharai thangka are tamni bagal khara na khaba tamuni bagoi are nini busaina ma charia to butharia khona bele nini busaina no kanriya ri chumriya aba hai to khaya khona bele na tamni bagoi asu kothok kok sana nailia norok jekharka dokharka abate sailap kurui thangka borok chini somas no nosto khaika buikhai nogoi munui sinaita ngen norok tabo je tongnai rok one sukdi nini family no nung bahai ke saloknai nini family no nung bahai ke naithok khainai nini busa butui no nung bahai ke kusu kotor puri baksa khainai amo se one sukdi nung boma bopha jodi nini cherai khonai pori tongmani jorao nung se hai hingang khai nini nok ni nini cherai khonai ro pori damano borok buhe kusu kotor ngoi damano manglak uno dino ya karon borok ni bowan sungma phainai an ma babo sikure ang bahai porinai bahai ke bibi baksa kusu kotor ngai borok ni bowan sungma ni tongna joto ni no joto borok ni no kaisa future tongo joto borok ni kaisa wan sungma ni tongo wan sungma ni no puron khana thaka nga buma bo phani support nango actually buma bo phani support chara jung je pori tongnai je cherai khonai rok khunjaknai rok bo kusugo kawi manya umuni bagoi no norok je okra hinjangnai je buma bo hinjaknai norok kisa khasi sidi no ma hinchinai joto no to sana thangya haipono je ngoi tongnai rok ni bagoi si tongkai asu kolok salia tinini ani blog video no naidi naithokjak ang subscribe khaidi tei bell icon no singdi tei kabang share khai kusugo kargita ঠিক আছে গাইস tabuk nangka ang kisa market o thangwaya khane mani pai nai phai sinai do norok bai taisa malai nai